Ehón Moulovi Mosud ore loi giyé goi, aró sát zon manúic tuwai no fare. Ehón Mog bagi aiyér de asé, Moge aiyér Musolman farar mazé gañçer, góre góre sek gorér. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 6 tarik, 4 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorár muúntu kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor hoiyúm de onoráre, añárar Abu Ammar sábore Bangladecór mazé gereftar goijjé lóti giyói de macór 3 macór 28 tarikká, kuthor fáisala goríbou, kuthot tulibóu héen hoil añárar kessú murubbi ókkol, añárar Ruáingga ókkol bicí entezar gorí tákkil. Añára honó hóbor nofonor zoriya añárattu Ruáinggar torfóttu uggúa Bangladecór hástaniyo murubbi dóri sáito dhefedhail, ibár kessú muk zubani onoráre fúnaiyum, daháiyum. Baade añárar Arkanor mazé zennún e Ruáingga ókkol asé, éçe bútore kessú Ruáinggaye Mog loi miliyóre añárar Ruáinggare zulúm gorédde, abar noiya gorí Moge zulúm gorér gorók, añárar Ruáingga ókkole boóut dhoilla bodhoilla zulúmor rasta ókkol gorí dedde, endilla kessú hóbor. Ar giyói de foóru cúkkurbaror din Bangkokor mazé, Thailandor mazé zennúa boithók goijjíl Bangladecór Prime Minister só, etará Bormar hókumote 1,80,000 manúic wabes goríbou hoil. Iínor baabute zennúa Mog terrorist, Mog bagir hotá hoibár zimmadar asé de Kaintu Kai, ite kessú hékarot gorí hotá hoiyé, iín onorár muúntu tulí dóriyoum. Tóile báiyain, age aññí cúru gorí félai, Bangladecór mazé añárar Abu Ammar sábore gereftar goijjé de 3 macór 17 tarikot, tokriban 17 tarik, 18 tarikor mazé añárar hañsé bídiyo foóñiccé gái social mediar mazé. Tóile 28 tarikor mazé zennúa kuthor fáisala goríbou hoil, kuthor fáisala íba fúnibolla añárar Ruáingga ókkol bicí din foijjonto entezar gorí tákkilam. Tóile añára entezar gorí, añárar entezar fol nóoiyo, añára de asé 28 tarikor din Abu Ammar sábor hóbor nofai. Yíanolla bóli añárar murubbi ókkol, añárar báiyain ókkol bicí confuse óiyoré Allar hañsé dua gorédde asé, ar bicí hóbor saádde asé. Endilla añárar kessú murubbi ókkole uggúa Bangladecór hástaniyo murubbi dóriyoré tará sáito dhefedhaiyé, Abu Ammar sábore sáito dhefedhaiyé giyói de hailla 5 tarikor mazé. Tóile añár mukóttu nohói, onorá e murubbi uwár hotágan fúni só, bídiyo kilif, aññí bídiyo foijjonto onoráre dahái, dairek kuthor muúntu tíaiyóre ekkán 20 sekend, 40 sekend bídiyo goijjé, yían ekkána gorí onorá sai félo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. আমি এই কারাগারের সামনে আসামি আতাউল্লাহর জন্য দেখা করতে আসছিলাম, দেখা করতে পারলাম না। তো মেইন গেট থেকে অনেক দুঃখের সাথে ফিরে যাচ্ছি। আল্লাহ তাআলা যেন এর শান্তি এবং জামিনের ব্যবস্থা করে দেন, এটা ছাড়া আর কোনো পথ দেখি না। তার অনেক চিকিৎসার জন্য অনেক চেষ্টা করলাম, কোনো রকমেই তার সাথে সাক্ষাৎ দিতে পারলাম না। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। Ji, ji báiyain, onorá e murubbi uwár hotágan fúni ki buzí failla? Ki buzí failla héen hoiddé, kiyólla héen hoilé, añárar Abu Ammar sábore 28 tarikor mazé kuthot tulibar hotá notulé, yala uggúa Ruáinggar bútottun endilla uggúa murubbi, Bangladecór hástaniyo, íba uggúa añárar Ruáinggalla ham goré de manúic. Dóro, mone goró, embassy dhikká manúic. Híbare dóriyoré Abu Ammar sábor loi dola óibolla kuth foijjonto dhefedhail, zaiyóre dola ói nofaré. Tóile toó fura Ruáingga zatire hoódde tuáñra dua goró, zendilla zabin loi fare, héndilla gorí Allar hañsé dua goró, héen hoiyóre añárar murubbi uwáye yó onoráre aros gorér. Tóile añára hotá yíanottú boóut dhoilla buzí fari. Abu Ammar sáb hon hálotor mazé asé yían añáráttu tuwa forer héen hoilé, onoráre aññí hondilla gorí hoilé buzíba de hone hoibó. Ók, yían nizoré nize buzí lo, añárar Abu Ammar sáb hon hálotor mazé tákibo ar hon hálotor mazé raikké de yían. Alhamdulillah, social mediar mazé ze bái ennún ze murubbi ókkol asó, onorá bicí se buzó. Uggúa kúnir manúic, yátoba zindigi ziyól ola manúic, endilla zodi kiyé gereftar goijjé héen hoilé, uggúa manúic zaiyóre sai fare hámaka. Añárar Abu Ammar sábore gereftar goijjé de yíanor mazé uggúa Bangladecór hástaniyo manúic zaiyóre sai no fare héen hoilé, yíanoré añára ze zendilla báfi fari, héndilla báfa foribó, Abu Ammar sáb hon hálotor mazé asé de yían. Acá gorídde aññí onoráre báñgi sóri hoói nofaillé onorá tani tuni gorí buzí loi faribá. Zendilla munafek ókkol, koumor ducmon ókkol asé dé, tarár mukót mazé sái foribár toiyé, incáalla, furá duniyar mazé zedún añár Ruáingga zati asé, onorá fottí ekzone dua goró Allar hañsé, añárár Abu Ammar sáb ziyót asé, yían mazé sóiyi sálamotor mazé tók héen gorí. Acá gorídde onorá yián buzí faijjó. Tóile ehón hoiyúm de onoráre, Arkanor mazé añárár Ruáingga zati iínoré Mog bagi ókkolé kúb zunisaid gorér, kúb zulúm gorér. Tará zulúm hái baade yó añárár kessú Ruáingga Arkanor bútore tákiyé goi, etará noniyeler. Noniyelenor baade yó eçé kessú kessú Ruáingga decór baárottú asé ar decór bútore asé. Añára Ruáinggare aró zulúm háibabolla saádde, aró zulúm, ocímana zulúm gorí féler. Tará aró elzam hoçé zai lagagói, añárár Arkan Ruáingga Salvation Armyr uore. Añárár ARSA r báiyainde yóntun id foijjé dé duniyaré deháiye, faáror bútore id fori, Arkanor bútore háñtiyar háñdolla id fori. Yíanor mazé añárár Ruáinggar koumor ducmon odún asé dé, taráttu bordac nuaiyér. Tóile taráre hondilla gorí elzam ókkol lagaibóu de hían, tará bába sinta gorí ekkán kilip lamaiyé, onoráre munafek ókkolé hondilla sistem loiyóre hoór, ar Ruáinggare zulúm goríbolla Mogoré cíañ dedde hondilla gorí hían ekkána gorí onorá fúniso. Dile bordac nuaiyér koumor bútore hondilla gorí zunisaid zulúm goillé koumoré. Fúniso ekká. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó, Fera Moloi Mosud asé dé, Moloi Mosud ore asé, Alikine dóilla logi giya. Ar yián direct no de hotá ya. Yián bilkúl misá hotá híte cúrut hoói félai de yián misá hotá saiyó. Ar saiye dóri aró Moloi Mosud ore logi. Toi ere maincé beci hoctho faibo, ar hoctho faró. ARSA r zoriya, ARSA ere pablik muk uggúa gurutto ati giyé dóri loi giyói. Abar Moloi Mosud ore loi giyói. Te ehón musolman zin asé, inda asé, mane kiyór mar asé, ocántir mar asé, boro dóronor ocántit asé. Itará ere, itará asé de musolman in, Arkanor mar asé de musolman zin, Mondu, intu Boraidar asé, Feramburu asé, Kuñrihali asé, kintu Kerifaram, Nafura, zin olfo solfo zin musolmanor bosti asé, in tákibar honó rasta nai. Toi ehón itará ARSA ye, ARSA ye ódor tur thac gorí, yián dóngco gorí dibo, ehón Moloi Mosud ore loi giyé goi, aró sát zon manúic tuwai no fare. Te logi goi de sát zon manúic tuwai no fare. Te ehón Mog bagi aiyér de asé, Moge aiyér musolman farar mazé gáñther, góre góre sek gorér. Toi obosta endilla ar ya. Toi itará bad baki zin musolman asé, olfo solfo musolman in táki no dibo, itará Mog bagiye inor wajá loi, fara in de asé tora uçí goi. Engori fara fura dibo duri manúic in hono ere Bangladecot de asé, itarattu, itara hoór de añárattu Bangladec bazar hono goti nai, ere hono rasta nai, añárar nore. Toi ei de asé, ere suzuk gorí der, ei ARSA ye. Tuáñra pablik Mog loi zor goi, kintu musolman loi zor goi, gór magi. E obosta endilla ar ya, mani, kuar bili tut asé, gór báñgi de asé, baforé lon no ba fua loi giyói. Te ehón ARSA ye ere fara fara de asé, ere gótona in gorí diya. Ala Moloi Mosud ore loi giyé goi. Toi ehón ei hoódde, ere kella itara aiyér de asé, manúic dóri loi zar goi. Mog uggúa dóijje, Mog dóijje de pablik Mog. Toi zetará ARSA, ere ARSA supporter asé, ARSA zin asé, inor ekkán onora ar fura Rohingya zati mili aró asé, kena gori itarare hoó. Toi itara barbar héen goribo, farage fura dibo. Toi obosta endilla óile. Toi ere ARSA zedún supporter, ARSA re modot gorí de zedún manúic ókkol asé, itarare tuáñra honikka hozor tákile hoó. Ere musolman fara asé de, inor ata hañsa no zai asé, itarare hoçé keén gora uddin goittó hoó. Toi ere musolman fara mara tur thac gorile musolman farage fura dibo. Itara kintu tuáñra jorito asó, tuáñra ede asé, ere ki asé, ar asé bóle musolman gin dóri dilo, zere Moge mari félaibo. Obosta endilla dahá zar de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fúni faijjó né báiyain, keén cúndor salam di di hoódde munafek. Ó bazi ól, Munafek sinno fa buli endilla, kafer ókkol, Mogor zonom ókkol sinno fa buli endilla, to sinno fa uggwá onora. ARSA ettú uthác gorónor zoriya goijjé en hoódde. Ó tuáñra beggúnore mari feluk goi na, tuáñrare Arkanor bútore asé de hín juan fuain beggún mari feluk. Tuáñra zodi ke ar nizor woton basaibólla, nizor din basaibólla, tuáñra zodi ke tarár loi larái gorí no farór, Mogore zodi ke sóida gorór, tuáñrare mari feluk goi. Tuáñrare mari fela no foribó né? Tuáñra ki goródde? Mogor fua dóri dóri, Mogor fundu azi dóri ki goródde Arkanor mazé? Larái goró. Tará tuáñrare zulum gorí, tuáñra maro na. ARSA ttu thuthúc gorá fore, tuáñra goró thuthúc. Beggúne bera sura dóri maro. Ekkán farar mazé Mog hodún asé? Tuáñra ekkán farar mazé 700, 800 manúic asó. Mog dahá de 100, 200, 20 zon, 30 zon. To beggúne baijja dóri mari felo. Zedún aiyé hedún maro, zedún aiyé hedún maro. Ó begairot Ruáingga ól. Hás gorí tuáñra dór munafek ókkolore hoódde, honó fura koum begairot de no. Ar Ruáinggar bútore zodi ke gom doro manúic no táke buli aijja Arkan Ruáingga Salvation Army bagor dol gorí Arkanor bútore doro gorí tiya no táke. Iín óilde Islamic power. Ó báiyain, endilla kessú bolod goru kafer ókkolor zoriya aziya añára Ruáingga ókkol Arkanor bútore híin óite ar decór baáre óite edún duk faidde. Iín de asé tará direct cíañ dedde Mogore hondilla system gorí Ruáinggare zulum gorí faribó de yían. Elzam kiyót kiyót lagaibólla híin cíañ dedde. Iín honó Moge elzam lagadde no. Moge eddúr bó hoiyé de, zennán Mongdur uttoror Hainfarang buli hoi zaga asé. Hainfarang ottú de asé uggúa Mog giyó de Foruddin, mustuaibólla hoi neille, mustuaiyóre tará de asé, e Mogge híte, Rohingya dongor mazé giyé. Tóile héçe zai manúic híte musibat tuaiyóre wabes nuaiyé, tarár hotá banoti hotá óibo. Tóile híyan loi taré tuaibólla hoiyóre, héçe Rohingya dong zaiyóre tuaiyé de héçe ek góror mazé góliyóre fuattú fusár goijjé muthé. Endilla uggúa Mog deikkó né hénkoi, no deikkó hénkoi, eddúr hotá ya. Ar lamba kessú no. Yián loi tará thanathani gorí, manúic ókkol dóri loi giyói, engoijje pablik háñzzon dóri loi giyói, e mole mosjid tará dóri loi giyói. Iín kessú no. Hotá yián onoráre sáf gorí kiyólla dilam hénkoile báiyain. Añárar kessú báiyain de murubbi ókkole endilla kessú kilip fúnile confuse mikká ma ói zaiba goi. Mole mosjid tará dóri loi giyói de náki no? Aró háñzzon manúic dóri loi giyói buli hoór. Ar Moge loi giyói, Mog ezzon dóri félai pablik hénkor. Iín kessú no. Iín hodún añára Ruáinggare zulum goríbolla rasta dahái doiya. Mani Mogor raa bar óiye de híte. Ya híte Mogore cíañ dedde, mani tuáñrar pablik uggúa dóri félai buli hoó, aró háñzzon dóri félai buli hoó, baade mole mosjid tará loi giyói buli hoó, endilla gorí tará de asé Mogore rasta cíañ doiya iín. Iínore kafer hoilé guná óibo náki? Iín Ruáinggare zulum goróiya no, Mogore cíañ doiya. Manúic hon torika asé de éçe, íte Mogore cíañ doiya, hon system loiyóre zulum gorí faribó de Ruáingga iínore, yían cíañ doiya. Acá gorí de añár video gán zodi ke tor kilip, ze kilip diyós tar hañsé foóñse de óile gom ói zabi goi buli. Tui ezzon tor ma Ruáingga óibo, tui Ruáingga hotá zanos hísabe, tor baf Mog óile ók, tor maye zodi ke zonom Mogottu loileyó, tui ezzon Ruáingga hísabe Mogore cíañ diyóre Ruáinggare zulum gorá no bác. Añárar ARSAr báiyain de age maijjíl, ehóno marer, incáallah sármiye mari zaibo. Acá gorí de tuáñrar dol munafek ókkol gom ói zaibo buli, buzí faijjó buli acá gorír. Ehón mor murubbi ókkol, mor báiyain, mor bái boinain, ehón hoiyúm de. Yóntu cúkkurbaror din zennúa Thailandor Bangkokor mazé Bangladecór Prime Minister, Doctor Muhammad Yunus só héndilla aró dhoóñr dhoóñr lidar ókkol boiyóre kessú añára Ruáinggar babote hotá hoiyé. Iínor mazé de asé 1,80,000 Ruáingga wabes goríbo bolla hotá hoil Doctor Yunus sáfe. Hotá yián Mog bagiye fúni, zennúa Mog bagir torfóttu hotá hoi faredde zimmadar asé de Kaintu Ka hoó de, íte ki hoiyé? Íte yíanoré héccata gorí, hékarot gorí kessú hotá hoiyé. Zendilla duniyaré óite ar Bangladecór Prime Minister Doctor Muhammad Yunus sáfore óite. Tóile aiyó, aññí nize nohói, añárar uggúa murubbir hotá, onorar murubbi uggúaye buzái diyé, onorar montú kilip ó fúnaiyum, ar híte post leikké de post sána daháiyum, Kaintu Kar. Añárar murubbi Abu Majed sáfor kilip. Onora fottí ezzonor muhábbotor manúic, Abu Majed koumolla sóiyi ham goré de endilla uggwá manúic. Añárar murubbi sábe beci cúndor gorí buzái diyé, añí onorar modde tulí dóri, onora ekkána gorí fúni só. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni Arakan Kaladai Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí bái bála asó buli gorí. Bangkok or maze ziba meeting goijje, ere de asé Doctor Yunus sáb loi de Min Aung Hlaing loi dol ói ekkán hotá hoiyé de. Rohingya refugee ókkolor mutallek, Rohingya refugee ókkol 1,80,000 de asé Bormaye wafes zaibo, Borma hókumote repatriation goraibo hoó de, yiánor mutallek de asé Mog bagir dattoiya kainsuka hoó de, yiánore eteraz gorí aiccí de. Hotá buzón né? Yiánore eteraz gorí aiccí de. Añí baicca gorí onora dui hotá hoi, yiánor mutallek Mog bagir e dattoiya ite ki hoó de. Doctor Yunus sábe Min Aung Hlaing loi dol ói ziyán hotá hoiyé, Rohingya refugee ókkolor de asé 1,80,000 Rohingya refugee re zin wafes repatriation goraibolla buli hoór. Iín de asé, kainsuka de asé, yiánore buli eteraz goré. Hotá yiánore de asé ite, mani eteraz goré hoór. Tóile hoó de Doctor Yunus sáb to hoó de hotá hoó óito de ehón Mog bagir leader ókkol loi. Ehón Arkanore 90% hoó de Mog bagir kobzar maze. Tóile Doctor Yunus sáb to Rohingya repatriation or mutallek hotá hár loi hoó óito de, Mog bagir de asé leader ókkol loi hoó óito de. En hoiyóre ite dattoiya ite hoó de, hotá buzón né, bola zori taráttu Arkanor hókumot foijjonto mone hoó de. Yar bade Bangladecor uggwá ere nam hoó de, bei ki hoiyé hoór yiántu, ebbe nice zaiyóre uggwá. Ki nam ibar nam? Mani Rohingya refugee ókkolor mani nozor raké de, ibar nam óiye de Altaf Parvez. Altaf Parvez hoó de ibar Facebook or maze leikké de bule, Bangladecor Rohingya refugee ókkolor biyadona zendán asé, masala zendán asé, yiánore hoó de, adikka hoó de, zodi pecing goitte mone hoó de óile, Rohingyar de asé, Mog bagi ókkolor hátor maze, Mog bagi ókkolor gom som loiyóre de asé, boiyóre meeting gora foribo de, en hoiyóre hono hoiyé de hotá yián, refugee re nozor raké de, refugee re de asé uggwá nila zimmadar, zibar nam Altaf Parvez hoó de iba iye, ibar Facebook or maze yián leikké en hoór. Iba Mog bagire ki hoiyé de buli. Te adikka hotá óilde, Min Aung Hlaing loi de asé, Doctor Yunus sáb loiyóre Rohingya refugee 1,80,000 ore wafes dibo hoiyé de. Hotá yiánore Mog bagir kainsuka de asé, eteraz gorér de. Doctor Yunus sáb de asé, Min Aung Hlaing loi hotá hoiyé de yián golot. Min Aung Hlaing loi hotá hoór de no. Arkan zar hátor maze kobza. 90%, cótkara 90% Mog bagir hátor maze kobza. Tóile Doctor Yunus sáb to Rohingya refugee re repatriation goraito mone hoile, mocuwara suini hale gora foribo. Mog bagi go did dang gos ókkol gora foribo de. Gora foribo de. En hoiyóre hoó de. Te Mog bagi tará mone mone buzér de, tará Arkanor hókumot fala en buzér. Hotá hoóra fela imalla. Bangladec hókumot de asé, Doctor Yunus sáb yar age elan gorí hoiyé de hondilla, Bangladec loi de Mog bagi ókkol loi arekkán honokkán kanuni talukot gorí no faijjum. Kiyólla Mog bagi tayawun party no. Añára itará loi honokkán tayawun asgara gorí no faijjum. Cóco doril laine Rohingya refugee repatriation or mutallek itará zeto maze kanuni party no. Itará loi añára loi thík gorí ham gorí no faijjum. Duniyar mottú hozur banaibó. Buzón né? Yián de elan gorí hoiyé de Doctor Yunus sábe. Yián hotá tará hoóra fela imalla. Mog bagi de asé ehón. Bol óite óite tará de asé, duniyare sogun no goron, endilla óite Bangladecor to sogun no goron. India thela loi hotá buzón né? Rohingyare bule repatriation gora hotá hoó bule, Mog bagi loi hoó foribo de. Mumkin de ere, ó dattoiya. Ó hodin tiki baro sahas na. Wokto be hasaiye, ó Mog bagi turar borbadi, be hasaiye, hasaiye. Amerika zeto maze ere lami aicce, Mog bagi hoçé zaibo ói. Hé, Mog bagi de asé, dhoddo in hoçé zaibo, hasai ekkana intezar gossé na. For for kala, engori for for kala. Ei, cúkuran mor bái, assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de mor murubbi ókkol, mor bái boin, onora buzí faijjó, añárar Abu Majed sábe beci cúndor gorí buzái diyé. Íte kaintu ke hoito sádde, mane duniyattú óite ar Bangladecor hókumottú óite Ruáinggare zodi gosá diya foré hoilé añárar loi hotá hoó foredde, Tuemen Naing loi hotá hoó foredde, Bormar hókumot loi hotá hoónor mane ki? Endilla kessú hotár mazé háñcani aiyé. Ítara mane tará de nizore nize, Añára yala Arkan loi félaiyi, Arkanor mazé añára hókumot goríyum, Arkan añárar. Zeéne Arkanot manúic dibo, manúic gola foré, ze niyala foré, ze honó surot añárar loi ana gora foré de ítara hoitó zadde. Há, bolod guru Mog ókkol. Etará tháijje de, Arkanottún Mogore, Bormare dáfaiye Moge héen tháijje berkúl noó yián. Yián de asé, tará uggúa politik kélaiyé de Mogore di Borma neeli giyói de. Tóile itará tháar de añára Bormar hókumotoré dáfai faijjí, añára thaigar, añára bak. Ó Mog zati, fura Ruáingga zatiye Mogore hoó. Bagor matálla thak asé, thak hoilé añára Ruáingga hotár mazé hoó de yián. Uggúa ettár añcá uggúa caçor dóilla jiníc, bagor matár mazé zetúnor mazé boibó, e cílot matá matte matte bak íbattú mori zagói foribó, zar foran te de félaibó de, héndilla uggúa bagor matálla uggúa thak asé. Híba Ruáinggar freedom fighter zennó Arkan Ruáingga Salvation Army asé híba. Incáalla, bagor matár mazé thak boibár cómot an korib hañsé hañsé foóñiccé, bazer no bazer héndilla óiye, hom thaimor bútore Arkanottú Mog daga foribó. Toi baade buzíbo de, Arkan ki tará loi faijjé 90% náki loi no fare, bagor matár ki thak asé náki tará cúde bak de yián buzí faribó. Acá gorí de añár murubbi ókkol, añár bái boin, onora aijja añár hotáttu kessú hotáre buzí faijjó, añár hotáre eddúr mazé fúrai diyum. Hás gorí añár hóbor sóiya ar fúnoiya onora beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.